ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال أيضا: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، غرست له شجرة في الجنة. وقال أيضا: اذكروا محاسن موتاكم وكفوا عن مساوئهم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، الحمد لله رب العالمين. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus kepada Ayahanda Kiai Haji Suryani, mudahan sidin panjang umur. Kemudian yang kita hormati dan muliakan yaitu Ayahanda Guru Bukhari Muslim, mudahan sidin panjang umur. Kemudian yang kita hormati dan muliakan Ketua Masjid Sabirin Nur. Nur Sabirin. Iya, Nur Sabir, Nur Sabirin, Nur Sabirin. Nah, gila, nah. Dan semua hadirin hadirat rahimakumullah. Kemudian yang kita hormati Kepala Desa Kalayahan, Kepala Desa Pahayaman, ini yang mana? Wilayah lah. Lawan Kepala Desa Tawak Daun. Mudahan ditolong Tuhan memimpin. Yalah. Mana kepala desanya? Mana? Mana? Nah, mudahan panjang umur. Pemilihan parak dah. Nah, jadi pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita kepada Allah Ta'ala yang masih beri kita kesehatan sehingga kita dapat berkumpul pada malam hari ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita dari alam kejahilan menuju alam terang benderang. Jadi kita mengisahkan dahulu Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi pada malam itu barabah pas malam 27 Rajab. Jadi pas Nabi barabah, bubungan sidin tabuka. Ada mengatakan Nabi itu barabah di Hijir Ismail. Ada riwayat lagi Nabi itu barabah di rumah. Jadi pas tabuka, turun malaikat Jibril membawa tiga wadah baisi banyu. Jadi Jibril membawa wadah baisi banyu. Lalu Nabi itu dibalah dada sidin. Jadi riwayatnya tuh mulai sini sampai sini. Mungkin lah balahannya. Tapi Nabi kadada merasa sakit. Nah, dibalah lalu dikaluarakan dada sidin. Dibasuh pakai banyu tadi. Nah, nya ada banyu nang Zam-Zamnya, banyu surga. Jadi dibasuh tadi artinya jar Habib Ali, zadahullah tuhran ala tuhrin. Nabi itu bertambah suci di atas kasucian. Jar Guru Sakumpul, hati-hati, jangan kena nang iigatnya, nang kada baiknya aja. Itu di sini. Memang ada di kitab-kitab nang lain nang hazu saitan macam-macam. Tapi jar Guru Sakumpul kita beradab lawan Nabi, artinya barasih ditambah barasih. Jangan ngintu kamih Nabi gin suci dulu lah. Ada riwayat Tabrani. Jadi Nabi bakamih, diandak sidin wadahnya di bawah ranjang. Sanya hadam sidin mancium harum, diparaki, sanya dikinum, habis, manis pada madu. Mana jar Nabi wadahnya tadi? Ulun kinum dah, wahai Rasulullah. Jar Nabi, urang tu terpelihara dari api neraka. Mun dangar dari kisah guru ulun tu, jar Nabi, inya tu kada pacang garing saumur hidup. Sampai mati ja kada suah garing. Kamih Nabi, kamih Habib pingsan nginum. Iyalah, kamih Tuan Guru kada boleh nginum. Iyalah, itu kamih Rasulullah. Nabi pulang paluh sidin paluh nang paling harum. Nabi tu rahatan guring tapaluh. Jadi ada kakanakan datang nih mamilihi, tunggal dikitan manjampai dahi Nabi, dibuat paluh sidin tadi ka botol, tabangun Nabi. Jar Nabi, napa diulah tuh, istilah kitanya. Mama nyuruh jar milihi paluh pian, paluh pian ni paling harum paluh. وعطرها يبقى إذا مست أيادي. الله الله. وريح المصطفى أطيب من طيبة. Ya lah, nang syair kemarin, artinya paluh Nabi itu paluh nang paling harum. Jadi pas dibalah sini, jangan diartii jua sakumpul nang rigat-rigatnya, tapi زاده الله طهرا على طهر. Setelah dibalah, lalu rampit pulang kadada babakas. Mun sisa saikit ja. Jadi ulun sambat bibinian ulun saikit ja, wah itu kan sakit ja. Yalah, kita lelaki ni tahu nang anu ja, yalah. Bibinian maka wajar bibinian tu talabih pada lalakian masalah kabaktian. Lalu imbah itu Nabi disitempel sabalah sini. Ganalnya nang kaya hintalu burung dara. Jadi ngarannya Khatimun Nubuwah. Ada rajin tulisannya nang sagitiga, Allah wahdahu la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh. Entah kalau di rumah rajin sagitiga. Nah, iya tuh gambar sini nih. بين كتفيه علامة، بين كتفيه علامة، خاتم الرسل الكرام، خاتم الرسل الكرام. Itu jar Nabi, siapa melihat gambar ngintu bila keluar rumah, insya Allah inya pas keluar rumah tadi aman dari sesuatu nang kada dikatujui. Hanya orang bahari itu maandak gambar nang itu di muka lawang. Nah, itu nang berpahala. Lalu imbah itu Nabi didatangkan burak. Burak itu jar tahalus pada kuda, taganal pada keledai. Burak tu lain lalaki, lain bibini. Jadi burak tu lain lalaki, lain bibini. Jadi burak tadi pas handak dinaiki Nabi bagagah. Lalu Nabi mambacaakan, jua tapak burak, burak. Nang أفغير دين الله يبغي وله أسلم من في السماوات والأرض. Japai Nabi sini lalu oke. Urang bahari manyambat doa tapak burak. Dibacaakan ja kepada urang nang macan. Nah. Jalan. Jadi itu ngarannya doa tapak. Satu. Coba. Jadi ngarannya doa tapak burak. Jadi imbah dibacaakan ngintu, lalu burak tadi ranai. Imbah burak ranai tadi hanyar dinaiki Nabi. Jadi burak itu Nabi manaiki itu singgah lima kali. Jadi Nabi naik burak singgah lima kali. Singgah lima kali ini sidin sumbahyang dua rakaat. Jadi imbah itu pas sudah sampai ke Palestina, sampai ke Masjidil Aqsa, Nabi itu manggah. Jadi manggah Nabi itu jadi dijulungi banyu. Tapi sidin mamilih banyu susu. Berarti jar Jibril, pian sudah mamilih kasucian. Nah, sebelum Nabi sampai, di situ sidin dihiau urang dan dilihatakan api neraka. Jadi riwayatnya tu ada rahatan Nabi di perjalanan itu sidin melihat surga neraka ada. Ada riwayat lagi Nabi itu dilihatakan surga neraka itu di atas langit. Nah, ada dua. Jadi pas melihat tentang itu Nabi, pertama sidin dihiau sebelah kanan. Muhammad, Muhammad, jak sini. Tapi Nabi kada mahirani. Ujar Nabi, siapa itu, hai Jibril? Ujar malaikat Jibril, itu adalah hiauan Yahudi. Hiauan Yahudi. Jaka pian ni mahadap ke sebelah kanan, umat pian banyak nang jadi buhan Yahudi. Yahudi itu bahari bujur keturunan Nabi Yakub. Yahudi wahini salah. Yalah, kenapa? Karena menyakiti, melawan buhan Palestina. Mudahan Palestina menang. Mudahan Bani Israel, Yahudi itu hancur berataan. Nah, berapa puluh ribu manusia nang mati. Jadi jar kakanakan di situ, Bila subuh hari itu nah, kondisinya ngaran. Umpama si anu bin si anu. Kena bila siang tu jadi ditulis ngaran, bila inya kanapa mati, katahuan ja sidin ngarannya, siapa nang mati. Di situ tu jar banyak mayat tapi harum. Nah, itu negeri Palestina. Asalnya napa? Yahudi ini umpat badiam, tapi sasar tahun, sasar mamakan ka tanah Palestina. Jadi asalnya Yahudi ini urang nang manghinap, lalu saban tahun manggisir tanah Palestina. Jadi mun ada parahatan manggisir. Adalah humaan Cina jua. Nya lah, oh, nya tu, manggoda kami lah, parahatan rumah anu, manggisir. Ada gagampangan. Ya Nabi, siapa nang maubah daripada nang manarah? Ini parahatan nih. Diambil kana tanahnya tu sampai tujuh lapis bumi, dihampakan ka balakangnya. Itu tak. Ya, dia mun ada geus parahatan, menurut sifat Yahudi, wani saya. Kan banyak pang di kampung nang kaya itu. Tanah kami jar, tanah nini. Ikam jar mun lambat ka humaan jar, bakikit tanahmu. Sakali dihitung, salawi meter hilang. Salawi meter hilang. Tapi kada matuanya kan, ya? Nah, itu kejadiannya di Banjar. Awak ke sini sama aja jua. Iyalah, jadi maksudnya tak ambil ibaratnya taubat. Inya taubat masalah lawan nang manusia, kita tahu saikit pada nang lawan Allah Ta'ala haja. Mun lawan manusia kita kada cukup istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, saribu kali istighfar. Barang urang kada dibulikakan, kada diterima Tuhan. Nah, kita istighfar macam-macam segalanya, tagal tandanya kada dibulikakan, kada diampuni Tuhan. Jadi itu pelajarannya lah, Palestina itu. Artinya Yahudi ini mangangkat tanah Palestina. Mudahan selamat kita berataan. Nang mawahnya tu kena bila sudah tanah tu jadi ampun kita, mati kita, kira anak itu warisan. Jadi sampai ke anak nang haramnya itu jalan, sampai ke cucu nang haramnya, sampai ke bawah-bawahnya. Nah, itu jelas. Mudahan sadar kita berataan lah. Itu banyak kejadian di kampung-kampung. Kemudian Nabi tadi pulang mendangar hiauan sabalah kiri. Sabalah kiri tadi mahiau Muhammad, Muhammad. Nabi kada mahirani. Ujar Nabi, "Siapa itu, wahai Jibril?" Jar Jibril, "Itu adalah hiauan buhan Nasrani. Jaka pian mahadap sabalah kiri, umat pian banyak nang jadi urang Nasrani, urang Kristen." Lalu Nabi batarus pulang, ada bibinian bungas manyiau sidin, "Muhammad, Muhammad, jar, ka sini." Tapi Nabi kada hakun mahirani. Ternyata itu adalah dunia. Jaka pian jar mahadap ka situ, umat pian banyak nang cinta lawan dunia. Itu dunia. Mudahan hati ini jangan cinta lawan dunia. Ad-dunya mal'unun, jelas. Dunia itu terlaknat. Ad-dunya khadrun, dunia itu hijau. Hulwun, dunia itu manis. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Apa dunia? Tanggal 14 nih. Ngatam. Ya lah, ya lah, tanggal 14 lah. Oh, tanggal 14. Ngatam. Hati-hati, hati-hatilah. Ini ulun sampaiakan aja kalau saja, nah, kalau jangan sampaiakan aja. Artinya, nih, nah, jurang cucu makan aku, nah, jurang duit, nah, sebenarnya saya ini. Kita tahu aja Nabi ar-rasyi wal murtasyi finnar. Nah, napa lain lah. Iyalah, nah, itu, ini anak tanggal 14 ini banyak lah. Jadi semalamnya, kalau semalamnya, nanti ini lah. Coba. Maunjun kada dapat 500. Itu sambutan dapat 500. Mudahan jangan taambil. Amin. Jaga diri kita daripada nang satu riwayat. Lalu Nabi tadi bajalan. Tarus pulang sidin, ada hiawan pulang, urang tuha bungkuk. Jadi Nabi kada maherani urang tuha bungkuk tadi. Ujar Nabi, "Siapa itu, wahai Jibril?" Jar Jibril, "Itu adalah Iblis." Lah, ada riwayat itu umur dunia. Ada riwayat itu Iblis. Jadi Iblis itu sudah tuha. Hidup Iblis sebelum Nabi Adam. Sautingnya Iblis itu salahnya kada hakun sujud. Padahal sujudnya lawan Nabi Adam itu kaya ini haja. Lain sujud nang anu dulu lah. Lain sujud nang kaya sumpiang tu lain. Sujudnya kaya ini haja nah. Tapi kada hakun inya. Jadi suah Iblis tu jar bapadah lawan Nabi Musa. "Musa," jar Iblis, "aku ni handak ai ampih dah. Jadi nang kaya ini nah. Kawa kah caranya?" Ujar Nabi Musa, "Aku nakuni ka Allah Ta'ala ai dulu." Pas ditakuni lawan Allah Ta'ala, "Ya Allah," jar, "Iblis ni handak ampih," jar Nabi Musa. "Kawa kah ya Allah inya taubat?" "Kawa ai," jar Tuhan. "Suruh inya sujud ka kubur Nabi Adam, kuampuni kasalahannya." Tapi napa jar Iblis? "Sudah," jar Nabi Musa, "ulun padahi dah lawan Tuhan. Artinya pian mun handak ampih nang kaya ini, sujud ka kubur Nabi Adam." Jar Iblis, "Nang hidup gin kada hakun aku, apalagi nang sudah maninggal ini." Jaka mau Iblis tu sujud, kada hilang lagi nangka. Kada lagi mamaling. Jaka mau sujud boleh. Kada hilang karamba. Kan, tapi kada hakun sujud. Makanya Iblis tu basumpah inya, ya lah, "La'ughwiyannahum ajma'in." Aku kusasatakan buhannya tu barataan. Ayu jar Tuhan, aku jar Tuhan bajanji jua, "La'amla'anna jahannam minal jin," apa, minal, apa jar, "La'amla'anna jahannam minal jinnati wan nasi ajma'in." Jar Tuhan, kuhibaki neraka tu lawan manusia, lawan buhan jin kaina. Tapi siapa nang kada masuk siapa? "Illa ibadaka minhumul mukhlisin." Kecuali orang nang ikhlas. Mudahan kita selamat dari tipu daya syaitan. Jadi iblis itu sudah tuha pada kita. Iblis itu pancaramah puluhan ribu tahun. Mun ulun hanya 10 tahun. Gua berapa tahun dah? Lawas pang dah. 10 tahunan kan. Kami pancaramah 10 tahunan ja, ya kah? Mun abah talawas kah? Talawas lagi nih, anu sidin, ya lah. Mun iblis ceramah puluhan ribu tahun. Jadi guru malaikat iblis tu puluhan ribu tahun. Mahutbah iblis puluhan ribu tahun. Ulun mahutbah paling hanya 6 tahun. Mahutbah di masigit, masigit Banjar lawan Tanah Abang. Suah ulun mahutbah bahasa Banjar. Ini sakit urang. Suah sakali mahutbah bahasa Banjar. Ujar guru sakumpul, mahutbah tu nang ngarti ja, nang ngarti bahasa. Hantam ulun bahasa Banjar. Ayu ujar ulun jangan kada garawaan. Sakalinya imbahnya sanya ada nang parutis. Iya ada jua. Ampih ulun mahutbah bahasa Banjar. Padahal takana kita nang babahasa anu tu kada tapi ngarti nang tutuhanya. Kuntinyo napa artinya? Kuntinyo napa kuntinyo? Kuntinyo jar napa-napa kada rajin hutbah-hutbah, apalagi nah, ya lah. Suah sakali bahasa Indonesia di Banjar tu, soalnya tagur urang. Padahal rukun syaratnya pas haja. Nah, itu. Jadi iblis tu mahutbah lawas. Dan kadada ja tempat di bumi ni kecuali inya suah sumbahyang. Saduniaan kita nih. Jadi sampai ka Mayahan iblis. Ka Benjang iblis, ka Matang Sirang. Tuh nang kampung napa nang kampung napa itu Murung Padang iblis kan. Sabarataan tanah tu suah iblis sumbahyangi baibadah. Kadada di bumi ni kecuali suah sumbahyang inya. Tapi inya kada hakun sujud lawan Nabi Adam. Lalu pas dikaluarakan, iblis tadi jar Syekh Muhammad Ihsan Jabes, iblis itu beisi anak sambilan orang. Ya kuno lah. Nah, ini tahu aja kisahnya. Jadi iblis itu bisi anak sembilan orang. Pertama aja anak iblis itu ngarannya Walhan. Dada langsung dari pengaran Walhan. Mun ada kena nang jaganya di jambatan. Pupuhinya kami. Jadi ngaran pamulaan Walhan. Ngaran kedua aja anak iblis itu Wasnan. Wasnan. Ngaran ketiga tu Jalanbur. Ya, Jalanbur. Nang keempat tu Akwar. Akwar. Nang kelima Zalikun. Adalah. Adalah. Ulun hahayaan nyambat nang sabat sambilan nah. Musti ada. Habis. Makanya panitia nang itu bulik kada ba. Bisa bulik kada basangu kami. Iya. Siapa tadi? Awar jadi itu ada ya. Anam apa namanya? Dasim. Dasim, dasim ganggu di rumah guru leh. Nah, dasim ini di rumah barataan urang tu ada dasim. Jadi dasim ini nang maulah bakalahi di rumah tu dasim ngarannya. Jadi mun mau bakalahian di rumah ya dah. Dasim ada. Kadang ngalih dah. Ya lah, kalau bakalahian ini wah ini terus ya beda urang bakalahian lagi ini. Nomor 7 siapa? Khannas. Khannas itu ada kisah Israiliyat. Lah, ini kisah Israiliyat. Israiliyat ini kita ada nang wajib percaya, ada nang kada, tapi Israiliyat. Iblis itu dia menitip anak lawan Siti Hawa. Anaknya ngarannya Khannas. Datang Nabi Adam. Anak siapa jar Nabi Adam nonton? Anak iblis. Dah, jar Nabi Adam, sembelih. Dibunuh sidin, mati. Jadi imbah mati, tulak Nabi Adam pulang, datang iblis. Anakku mana? Itu mati dah. Hiaunya biasa hidup pulang biasa. Lalu pulang memohon lawan Siti Hawa, nah anakku ni juga akan di satumat aku tulak. Ya Siti Hawa, mai Adam dah, mai mohon ini haja lagi. Pas datang Adam pulang, ada pulang anak iblis. Apa sidin? Cancang sidin. Mati. Hidup pulang biasa, diandak pulang ke Siti Hawa. Nah, pas nang katiga bulik Nabi Adam, belah sidin dua, sapalih dibakar, sapalih dimakan. Tapi kisah Israiliyat lah, kisah Israiliyat. Imbah datang, mana anakku jar? Anakku jar Siti Hawa sudah dimakan Adam. Langsung tatawa. Itu nang kuhandaki jar. Sakira anakku tu basarang dalam diri buhanmu dan keturunan buhanmu. Makanya jar Nabi, syaitan itu berlaku dalam diri kita nang kaya darah. Majrad dam, ya, seperti darah. Ini bulan puasa nih. Bakurung lah bakurung deh. Tapi napa nang ada nang kada puasaan. Bulan puasa nih bakurung syaitan. Tapi napa kada puasaan ada? Basahur aja sabalah apang, muak siang kurintar. Ngup sabuah. Nah, napa kada puasaan? Mun bulan puasa ni sawat kita badusa, berarti bisa nafsu kita nang salah. Nah, bulan puasa ni leh, sawat kita model badusa ibaratnya, bisa nafsu kita nang salah. Tapi ada riwayat jar Syekh Abdul Qadir Jailani itu ketemu syaitan. Syaitan tu mambawa kain. Jadi ada pulang kisahnya tu mambawa madu dan bawa pasir, bawa tali. Ada nang bawa kakain kisahnya. Jadi imbah itu jar, gasan napa ikam jar Raja Syekh Abdul Qadir Syaitan ni kakait nih? Ngini jar aku mangaiti urang nang puasaan. Nah itu tuh. Ya ada jar nang bakakait tuh, ulun nang bakisah. Ada nang pakai kakait. Tapi nang hasilnya kuno kita dusa tu akui diri kita nang salah. Jangan syaitan tarus disalahakan. Ikam napa kada sumbahyang? Syaitan pang jar. Ikam napa nyuntan? Syaitan pang jar. Di mana diri kita nang salahnya? Artinya kita marasa i'tiraf tu diri kita nang salah, lain manyalahakan syaitan. Lalu Nabi tadi sampai ka Masjidil Aqsa, sidin jadi imam. Watak apa jar? Napa saya? Tadi kan. Jadi imbah jadi imam sidin naik ke atas langit. Langit pertama sidin tetamu Nabi Adam. Nabi Adam itu tingginya aja 35 hasta. Jadi Nabi Adam tingginya di 35 hasta. Hasta urang bahari. Lah, jadi ganal tinggi Nabi Adam. Kaina di surga, bila masuk surga kaina lalakian ni kaya Nabi Adam barataan. Jadi ada apa di dunia ni kita. Makanya Nabi Adam itu diciptakan dia dari tanah nang bacampur. Ya betul lah. Makanya yakhtalifu alwanuhum, berbeda warna kulit kita karena Nabi Adam itu diciptakan tanahnya macam-macam. Nang putih, tanah putih, nang hirang tanah ambul. Ya lah. Jadi tanahnya macam-macam itu adalah apa? Awak kita ini macam-macam warnanya. Tapi karena bila sudah di surga putih barataan. Sabar di dunia aja kita. Lahir nang kaini dah, kaini muha sagalanya. Sabar aja. Kaina bila sudah di surga, ya, nyaman, bungas barataan. Kaya Nabi Adam 35 hasta. Lalu Nabi Adam tu jar bila mahadap ka kanan sidin tatawa, bila mahadap ka kiri sidin manangis. Sakalinya nang sabalah kanan tu malihat juriat sidin nang masuk surga, nang sabalah kiri tu malihat juriat sidin nang masuk naraka. Dan kita nang sabalah kanan. Lalu sidin naik pulang ka langit kadua, tatamu Nabi Isa dan Nabi Yahya. Nabi Isa, Nabi Yahya. Nah, langit katiga pulang sidin tatamu Nabi Idris. Nabi Idris ini orang nang pertama kali menjahit dan orang nang pertama kali manulis. Jadi nang manulis pamulaan Nabi Idris. Rahatan sidin itu manjahit, datang Iblis. Ya Iblis mambawa karumpung hintalu. Jar Iblis, "Idris, Tuhan tu kuasa lah?" "Iya," jar Nabi Idris. "Kawa lah jar Allah Ta'ala tu membuat dunia ni karumpung hintalu?" Napa jar Nabi Idris? "Jangan ngintu," jar sidin. "Ka lubang jarum nang ini kan Tuhan mampu," jar sidin. Lalu cucuk sidin mata Iblis tu lawan jarum. Ini picak adalah mata Iblis tu dicucuk oleh Nabi Idris. Jadi Nabi Idris itu orang nang pertama kali menjahit, orang nang pertama kali menulis. Dan zaman Nabi Idris itu sudah ada puluhan bahasa. Jadi sudah ada puluhan bahasa. Lalu naik sidin ka langit keempat ketemu Nabi Yusuf. Nah, Nabi Yusuf ini di antara nabi nang sangat luar biasa. Mulai dangsanak mahiri sidin sampai pulang tafitnah macam-macam. Tapi ujungnya Nabi Yusuf itu tetap kawin lawan Zulaiha. Di kisah Nabi Yusuf itu ada raja, ada laki Zulaiha. Laki Zulaiha ini lain raja. Menteri kan dulu lah. Apa? Panglima lah. Pokoknya lain raja. Raja saikung nang laki Julaiha saikung. Julaiha ini manggaduh Nabi Yusuf lawas. Jadi handak lah kok. Jadi meh itu nang, ya, nang mengunci lawang sakalinya tu. Tapi ujungnya Nabi Yusuf kawin lawan Julaiha. Nah, lalu jar Guru Judi, pas kawin tadi disuruh jar Julaiha tu mandi. Mandi daun. Daun tu dirandam jar, lalu dimandiakan. Akhirnya Julaiha itu berubah jadi anum. Lah, tapi daunnya Guru Juhudi kada nyambat. Tahu ada lagi urang tuha sini. Tapi dah anuman barataan. Ada daunnya. Daun pandan. Tapi daun pandan aja bila mandi kada baanum muha, lain beda. Ada daunnya. Itu Guru Juhudi rahatan mambaca di Alabio tahun 2017 kah. Jadi ada ulun hadir acara itu tu nah. Jadi daun itu di sidin dimandiakan langsung baanum. Jadi pang nih, ada lah suara ilmu kitabnya belum? Ada di sini di kitab lah, nang anu daunnya tuh. Tapi daunnya sidin kada madahi. Coba aja kalau kita. Ada daun tarap mandiakan. Mun gatal awak lain tuh. Nah, itu jadi Nabi Yusuf. Bahari ulun suah ada membaca ada seorang ulama, orang saleh, sidin itu bungas tapi bujang. Lalu bibinian ada handak mamfitnah sidin. Jadi binian tadi jar nyari wani ka rumah, pas sudah sampai masuk ka rumah dikunci lawang. Jadi guru tadi bingung, bukah ka situ kampungnya, bibinian ni bapacul. Nah, kurang kuat iman. Apa kaya? Padahal orang dah. Jadi imbah itu bukah sidin, takutan nih belum begina. Jar sidin, sauting haja lah ulun nah, minta izin tulak ka WC. Bila sudah ka WC jar nah, apai ka lagi ulun nih. Sakalinya masuk ka dalam WC, behira. Tahi ni dikasai. Sakira binian tadi kada jadi handak manjinaknya nang urang anu tadi. Imbah dikasai kaluar jadi misi. Cium tahi. Kaluar aja ikam. Kaluar aja. Jadi dah aku kada akan lagi kisahnya lawan ikam nih. Lalu salamat urang tadi. Umai kaaraian bulik ka rumah. Mandi malam itu taguring. Imbah guring tu dalam guring tamimpi. Wahai si anu, jar, karena engkau telah mengotori awakmu ni dengan kotoran, mahindari zina, kami harumi awakmu. Pas bangun sidin, harum sudah awak sidin sampai meninggal bakaramat. Harum awak. Lah, dangar tu jangan sambil ngantuk. Kudangar jar ulun bakisah, tahi dikasai. Urang ngasai nang itu mahindari zina. Ada jua ya, ini kan dalam kitabnya kita berapa, ada kisahnya itu. Hah? Jangan marasa tagal lah. Ngasai tahi, aku mau. Artinya urang tadi mangasai tadi mahindari zina. Nah, itu ada kejadiannya. Lalu sidin naik ke langit kalima tetamu Nabi Harun. Naik kaanam pulang tetamu Nabi Musa, naik pulang katujuh tetamu Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Musa itu sidin tu sawo matang awak sidin. Tapi Nabi Musa tu bila sariknya bulu-bulu awak sidin tu nih rabit ujar sidin. Dan Nabi Musa ini nampar sakali mati urang. Itu nang kisah nang buhan Kipti lawan anu itu kan tampar sidin sakali mati ya. Jadi Nabi Musa tu disambat urang gugurut. Nah, gugurut. Apa gugurut dah? Apa gugurut dah? Anu bigi palir kena. Kuat ngarannya. Jadi begitu. Marganya Nabi Musa ni kada hakun mandi pinggir sungai. Inya urang tu bila mandi pinggir sungai, pinggir lancangan, sidin kada hakun umpat. Jadi sidin bila mandi tu surangan, surangan haja sampai urang nang kaya itu. Han, Tuhan handak buktiakan. Nah, Tuhan handak buktiakan. Pas sidin mandi, diangkat baju tadi ka anu, ka atas batu. Sakalinya batu tu bajalan sampai ka pasar. Jadi bukah sidin mahan urang, oh, kada babuhut deh. Allah Ta'ala lah manyalamatakan Nabi Musa daripada sambatan urang. Sahih kalau kisahnya nah. Yo. Nabi Musa sampai Nabi Ibrahim, jar Nabi Ibrahim, padahakan umatmu tanah di surga subur. Siapa membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sakali, ghurisat lahu syajaratun fil jannah, jar Nabi, ditanamkan bagi inya tu satu pohon di surga. Kita belum talaah tadi tiga kali dah. Berarti tiga pohon di surga. Pohon di surga kada mau mati, kada mau kana wiring, kada lapah. Mun pohon di dunia bisa mati, bisa dikakui urang. Yalah, barabut asam kulipisan. Ini jar datuku nanam, ini datuku nanam. Bulih lah jadi jatuh asam. Inilah. Bulih ai mun urangnya rida. Mun asam tu dijatuh bulih ai, mun ningkalung haram. Mun di kampung kami tu ai, bila handak minta pisang rajin, "Oi, minta lah." "Eh, ambil ha," jar. Inya nang batakun, inya nang jawab. Tu maling. Mun jar guru-guru Turki, banyak maling di masigit. Ya, guru lah. Mamini nih, tahu maling. Maling itu di sini nang mambuat gangan urang kada bapatih tu. Bamumula lagian dua rangsang nasi, saurang ada dua laki bini ja di rumah. Tamak. Nah, besangu mantungan. Dede sini, dede. Dede saikung. Mun urang payu, payu kada dia nang ini nang langsung nang saangkatan lagi ja, surung manggilang sabuting surang. Malingnya bukur kami. Lah, maling masigit. Nah, itu lalu sidin naik-naik. Nah, itu nah, parak jam 11 dah. Itu tadi. Jadi pas sampai anu bertemu Tuhan. Nah, tapi garis bawahi mustahil Tuhan di atas. Lah, artinya mustahil Tuhan di atas. Di atas tadi lil isti'la. Jadi diperintahkan 50 waktu sembahyang. Nah, jaka 50, mana kaum nah? Mana kaum nah? Kada kaum nah? Jaka 50 waktu sembahyang bamalam di masigit kaum. Yalah, jaka 50, 17 menit bangun lah, 17 menit bangun lah. Tapi 50 ini kurang lima. Nah, inti Isra Mi'raj ini sembahyang udah. Isya tadi sembahyang lah. Tulak katuju, dia tulak nang kunyuk-kunyuk malah Isra Mi'raj, sembahyang kada. Inti Isra Mi'raj sembahyang intinya. Jadi nanti bulik ari malam subuh tu belum wajib sembahyang, juhur itu awal-awal kali sembahyang. Nah, itu Isra Mi'raj. Mana kita saumpar ya kan? Apian kada? Saya cek kada? Kami bulik jauh. Buliknya sasat kan? Mulai belum bisa kami sampai ini, bisa jam 5.20 ada ulun melihat. Kami belum sampai aja. Jawab ada. Nah, bermula nasab Guru Sakumpul dari pihak abah sidin adalah Abdul Ghani bin Abdul Manaf bin Muhammad Salman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Al-Alimul Alamah Mufti Muhammad Khalil bin Al-Alimul Alamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Rasyid Al-Banjari. Adapun mama sidin adalah Masliah binti Safiyah binti Iyad binti Muhammad Yusuf bin Al-Alimul Alamah Mufti Muhammad Khalil bin Al-Alimul Alamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Rasyid Al-Banjari. Jadi Guru Sakumpul itu juriat dari Datu Kalampayan. Yalah, untung luar biasa. Banyak kaya ini guru deh, juriat-juriat Kalampayan ini. Juriat Kalampayan itu untungnya dapat doa sidin. Sidin berdoa, "Ya Allah, sidin jadiakan keturunanku sampai hari kiamat jadi urang alim." Itu. Wa misluna ya hasidin ma yuhsad, dzuqul ana, dzuqul ana. Abauna wa ajdaduna afadil, as-salihin, as-salihin, bil Mustafa al-Hasyimi Muhammad, hu jadduna, hu jadduna. Datu Kalampayan itu jelas Muhammad Arsyad bin Abdillah bin Abi Bakar, sampai ka Ahmad Salabiah, sampai ka Husain bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Aidrus. Lah, jadi rabitah di Jawa tu membuat boleh. Tapi sebagian rabitah tu kada mambuat sidin tu habut. Tapi mun di Jawa tu ada catatan silsilah sidin tu bahwa sidin itu habut. Hah? Jadi Guru Sakumpul target. Tapi urang kada nampak. Bahari Habib tu harum. Bahari Habib tu harum. Jadi mulai Nabi Muhammad tu harum, Sayyidina Fatimah harum, Hasan Husain harum, lalu bukah ka Sayyidina Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin harum, ka anak sidin siapa? Muhammad Al-Baqir. Muhammad Al-Baqir harum pulang ka anak sidin Imam Ja'far Shadiq. Nah, sampai sini harum tu hilang dah. Ya Allah, jar sidin, mun pacang harum ini jadi fitnah gasan kami, hilangkan harum di awak kami. Sebab zaman itu Khawarij membunuh buhan Ahlul Bait. Jadi Habib-Habib tu buhan Khawarij bunuhnya. Bila tacium bau harum Habib, matinya. Nah, jaka harum sampai wahini. Itu ja, banyak pang Habib palsu wahini. Pokok janggut ja nang pulang. Pokok tamiling. Soalnya ada ya gue tetap Habib palsu. Makan jua ngaran saurang. Aku kada jar orang ini, patuh aja. Apa? Habib palsu. Jar Nabi, siapa berdusta atas namaku, siap-siap tempatnya neraka. Kan? Urang bangaku Habib tu nah, ngini aja nah. Ngini lawan gawian. Tulak kena nang maubatnya nang pulang-pulang, bacanggut-canggut, nang sasalinan hijau dia, kakamayahannya. Aku Alhamid. Nah, nang dicarinya pasti nang bini. Datu Kalampayan itu ja bini nang tacatat 24. Lah, tapi kan ampihan kawin sidin, ampihan kawin, ampihan nang tacatat 24. Tapi bini sidin tu batanggung jawab barataan sidin, pasti tinggali sidin duit nang banyak. Dada tadangar sejarahnya, bini Datu Kalampayan anak sidin tu nang sakit dada. Sugih barataan. Angin tu pulang handak babini dua talu ampat. Yalah, tanggung jawab. Wahini siapa handak babini minta ongkosi bini. Apa dah nanya dah? Ada kah? Mana tahu lah. Oh, kada kampung sini. Jadi itu Datu Kalampayan ni, Sungai Tuan tu bilang juriat sidin ja. Ditinggali tanah kena banyak, tanah ditinggali anak buah nang maharagu, sugihan anak buah tadi itu Datu Kalampayan. Sampai kisah nang kisah Guru Danau tu, nih, sulbi sidin nih baucap. Memang ada riwayat, ada riwayat lain lah, Imam Ali Khala Kasam nang Banyumani ni baucap, sidin tu kada kawin. Jadi nih, sulbi ni baucap, ikam nya bila kada kawin, kami nang alim-alim ni kaluaran. Langsung sidin kawin. Nah, ngini nang baucap, nah, ngini nang baucap. Ngini lah, nang di balakang ni nah. Handak kan urun kada jadi nah. Ini lalakian ni pang. Handak lah bini tu jangan salingkuh. Enggak lah. Kada, kada jadi, kada jadi di sana. Ulun di dalam kitab Hayatul Hayawan. Dalam kitab Hayatul Hayawan. Ini kaya apa? Sampaiakan kah? Sauting lah faidah. Sakira memutus perselingkuhan. Ada gagampangan. Tahu tu sini, mun ulun banyak tu namui urang bailang tu salingkuh-salingkuh. Napa jar urang anunya, napa, kanapa sadih? Ni jar biniku bapacaran. Napa ikam jua ni? Lakiku jua bapacaran. Kan tu rancak dengan namui urang nang kaya itu tuh. Kaya apa caranya? Mati mic-nya lah. Nah, potongan bininya kena. Nah. Caranya apa? Sakira bini tu jangan salingkuh, ambil rambut bini tu sabuting, rambut umanya. Nah, kada lah. Kaya bini kita nah. Ambil rambut umanya tu salambar. Sabuting lah. Sauting ja, banam, banam rambut, rambut bini tadi banam, imbah banam kasai ka sini. Lain ka mikrofon. Bujur, ini dalam kitab lah, ulun kada mudah mangangarajau. Ngini dalam kitab Hayatul Hayawan. Cari ja kitabnya di Google, kada cari juz 1. Ada tulisannya. Jadi imbah dibanam, rambut salambar tadi ada harangnya. Asai. Anu akan ai lah. Ngintu jar sidin. Bini tu saumuran kada pacangan taka urang. Nang gawi dah pala bini. Mana kulikannya aja dah. Banyak. Itu ja kada ngalih, kada ngalih. Malam ini kena nah. Jawab saya kena. Lah, mesti ada jaga kepala. Ya tahu deh. Jadi lamun sahalai tadi dimakan, ada harangnya nang saikit kan dianuakan bini tu insya Allah sampai mati kada suah salingkuh. Ini mujarab jar syekhnya, jar pangarang kitab tu mujarab. Nah, ini lain mangarang, ada udah di kitab kisahnya. Hah? Ingat kada? Ketawa man, ingat kada? Ingat kada? Jadi ada nang batakun, anu kada bang, saanu kah, sarumpun kada? Ulun sarumpun hirang kepalanya. Jadi imbah itu pulang lah. Guru Sakumpul ini rahatan lahir sidin kada bakuncilak. Nangis kada, awak sidin biru. Lalu dibawa wadah Tuan Guru Haji Abdurrahman, dibacaakan sidin, lalu sasar bagalak. Babulik ka rumah pulang, sanya kada manyusu sidin. Lalu didatangakan pulang wadah Tuan Guru Haji Adu, akhirnya sidin, nah, nih, mangucup liur Tuan Guru Haji Abdurrahman. Lalu Guru Sakumpul tu sakulah di Darussalam sidin. Di Madrasah Keraton badahulu jar Darussalam sidin. Sakulah di Darussalam tadi bamudal napa? Bamudal banyu sacangkir ja sakulah. Banyu sacangkir, bila juhur tu bulik ka rumah banyu sacangkir pulang. Bila asar itu ja hanya ada nasi. Nasi tu dibagi ampat. Sidin, abah, mama lawan ading sidin, Siti Rahmah. Barapa lawasnya kaitu? 20 tahun. Nah, sakitnya nang kaitu 20 tahun. Bila dada nasi, mamakan gagang pisang. Kita aja mun buhan panguluan diulah gangan nyaman. Lah, lain jangkung gin nyaman digangan. Gangannya nang nyaman. Ada sidin tu murni gagang pisang. Kayapa? Tatap sakulah sidin. Dan di sakulahan itu sidin kada ada baisi kitab. Jadi bila guru sidin tu imbah manjalasakan, "Guru, jar, minjam kitab pian." "Gasan apa ikam?" "Ulun mancatat nang palajaran isuk." Sampai aku, jar sidin, hapal kitab Bajuri berkat aku susah. Han, berkat miskin sidin. Lalu sakulah, sakulah, sakulah sidin di Darussalam sampai jadi guru pembantu di Darussalam. Imbah jadi guru pembantu, lalu buka majelis sidin di Kampung Keraton. Asalnya batujuh urangnya, babanyak, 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 lalu sidin suruh guru Bangil pindah ka Sakumpul. Tahun 91 baulah musala, 92 tuntung. Jadi musala sidin tu harat luar biasa. Lampunya gede, nang harat lampunya di musala Raudah tu. Sampai mik di Sakumpul tu jar. Guru Fahmi bakisah, miknya nang bahari tu 17 juta saiki. Nah, pokoknya masigitnya nukar jua, habis kas masigit. Nukar handaknya masigit, nah, habis kas masigit. 17 juta nang bahari miknya. Ni tunggulnya ngini ja Guru Fahmi 2 juta satangah. Sidin mamakai Islam itu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam tu tinggi, dada nang tinggi pada Islam. Mun sawat ja sidin buhan karaoke haja haharat miknya, masigitnya lebih harat pada buhan karaoke. Ya nah, ayo pambakal, ambilakan dana. Nah, umai masa kalah lawan Elvi Sukaesih? Urang bubuhannya nah, nang kaya ini kan, nang gara-gara suaranya sudah. Itu tu Guru Sakumpul. Makanya harat-harat di Sakumpul tu nang mewah-mewah sidin tu. Lalu pas tahun 2000 sasar bagiring, sasar bagiring, 2005 bulan Rajab tanggal 5, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Karamah sidin nang luar biasa istiqamah. Garing nang kaya apa sidin tatap maajar. Habis dah jam 11. Ayo lo kada. Urang mulai baisa aja panyungsungnya datang. Ada mau kan sini urang datang sini. Ya lah. Apa sih urang ini mulai baisa tadi ya? Mayu aja mau deh. Jadi urang lah minta ampun, minta rida. Lamun ada tasasalah pandir, bebedaan lah. Adanya kita ya sama palih nang bagigayaan kita lah. Ya, nang mahilangkan ngantuk lah. Jadi mudah-mudahan ya berkat kita bakumpul sini, mudahan mati baiman husnul khatimah. Mudahan salamat dunia akhirat, mudahan masuk surga bighairi hisab. Inilah yang dapat disampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhirna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'na biha indaka a'la darajat wa tuballighna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fid dunya wa ba'dal mamat. Allahumma sallimna min afatil dunya wa fitnatiha, sallim dinana wa sallim qulubana, sallim tauhidana wa sallim amwalana, sallim ahlana wa sallim dzurriyyatana wa sallim biladana wa sallim jami'al muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Demikianlah acara ceramah agama dan juga pembacaan doa. Mudah-mudahan kita dapat mengambil intisari dan hikmah dalam acara peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga Haul Abah Guru Sakumpul. Ulun selaku pembawa acara mengucapkan ampun dan maaf yang sedalam-dalamnya jikalau ulun selama membawakan acara pada malam hari ini terdapat kesalahan ataupun tingkah laku yang kurang berkenan di hati pian-pian sabarataan. Kita akhiri acara pada malam